Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Ji̱ kɛ ni̱n ku. Cɛ rok a puɔ̱n kɛ jɛ duŋ kä du liaat te piny. Diɔ̱k diaal wi̱i̱ a mani kiɛn a ba ji̱ ciɛn a kɛn kuaak du ci kut a tuny a bo̱r ɛ ma jɛ. Tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k ci lɛ ŋuɛ̈ni ka̱a̱k tuaak tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k. Kam kam du yɛl yɛl. Liɛŋ du kɛ kɛm cual in mi la rot ka tɛr kɔɔr. Kɛ tɛm mi la wä tini rɔɔd a jueedu wa ji̱n kuäär. Dɔ̱ŋ nɛy kɛ ŋa̱ŋ bi kɔn nɔk waŋ dun kɔn. Thilɛ mi liŋ yɛn a ca̱ŋ. Thilɛ mi liŋ yɛn. Hey, South Sudan. Hey, Simon C. Machem. Hey, hey. Waŋ dun kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Ji̱ kɛ ni̱n ku. Ca wi̱i̱ gɛr, ca wi̱i̱ gɛr. Duŋ di cɛ rɔ cuɔth a li̱w ciɛnɛ kɛ li̱thiaŋ. Mëë rɔ kɛ kɛ bakɛ juäk lip kɛ tɛl. Yɛn a cueri kɛn a ruɔc nyath cuɔth a rɔ a ka̱n kɛ ni wi̱c. Yɛn ja̱ŋ thilɛ cämɛ kɛn yɛn a cɛ pi̱w mɛn cämɛ li̱w ŋa̱c. Wut yɛn kɛ mɛn nath kɔ nath ka̱n kɛ ram ram cam. Bakɛ ti wi̱c ja̱ŋ, bakɛ ti wi̱c ja̱ŋ cam a ŋuak a liac in nuäär. Thilɛ mi kɛn ko̱r bakɛ ko̱r pɛl ti Riɛk Macar nyur wi̱i̱ kɔam. Bɛ kɔn kɛn a kɔn kɛ nath ci kum kɛɛl. Bɛ cu duth thi̱n ci wä bandit. Ram mi ti kɛ ci da ti̱i̱t, ram mi ti kɛ lɔc ti̱i̱t. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Machem. Hey, hey. Waŋ dun kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Ji̱ kɛ ni̱n ku. Liɛŋ a jɛ. Thilɛ kɔ bɛl kɛ kuth bakɛ bɛl ji̱ liak gat mɔ. 2024, 2024, malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän ci bärɔn Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ yɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔɔdun pal piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ rɛw lɛ ni cäŋ 21. Kɛ pay lac, I mean, diɔl lɛ ni cäŋ 21, my apology. Ɛn walɛ diɔl lɛ ni cäŋ 21. Kɛ pay ɛn wä rɛwdiɛn. Ruɔ̱n 2022, ɛ jɛn ɔ cɛn topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Tëë kɛ dämandan mi bi wä tuar gua̱a̱th kuën dho̱o̱l ɛmɛ mɛ cä ka̱a̱th thil ɛmɛ dɛ lathɛ dho̱o̱l ɛ la cual kɛ ma cäŋ ɛmɛ. Go̱o̱r ɣöö jɛn wä tuar kä kuën one of my best friend mi a ba puɔ̱tni kɛ jɛn January 8 ɛmɔ. Mi luni ɣöö kɛ January 8 ɛ guic yɛn ɛmɔ ba kuën gat kä mi la cual kɛ Nyamuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Nyamuɔc Kɔaŋ Lampuaar kɛnɛ Buay Gat Kuɔth Dɛɛŋ. Kuëndiɛn ba puɔ̱t kä Gambɛlɛ kɛ jɛn cäŋ kä bädäk kä pay ɛ la cual kɛ pay ɛn wäl, I mean, pay ɛn kɛɛliɛn ɛmɛ. Ba puɔ̱t dhɔr mi la cual kɛ Gambɛlɛ. Dämandan ni Buay Gat Kuɔth Dɛɛŋ kɛnɛ nyimandan ni Nyamuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Nyaguan wut kɛ mi la cual kɛ Gat Dee Dak Lampuaar. Mi luni ɣöö ba kuëndiɛn ba jɛ puɔ̱t kä Gambɛlɛ kɛ cäŋ kä bädäk kä pay kɛl. Ɛ bi benɛ 2023 dhɔr mi la cual kɛ Gambɛlɛ, Ethiopia. Ɛ jɛn ɔ dit ma cäŋ ɛmɛ la dit ma cäŋ ɛmɛ kanɛ mɛ pɛy. Ɛ dit mi gɔaa lo̱ŋ nhakɛ jɛ ɛn jɛn ɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ji̱n ma cäŋ guɛy jɛ ca ji̱ yɛn bay tet yɛn ɛ official Ethiopia. Gua̱a̱ kuën dhöl ɛmɛ mɛ la cual kɛ Buay Gat Kuɔth Dɛɛŋ kɛnɛ Nyamuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Mi luni wä ba puɔt dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ ɛ lɛ lɛr yɛ yɛn official diaal tin te kä Gambɛlɛ ɛn ɣöö kuën ca kap dhɔr mi la cɔal kɛ Australia. Kualɛ no̱ŋ yɛ kä Gambɛlɛ. Kuën Buay, Kuën Buay Gatkuoth Dɛŋ kɛnɛ nyimandan ni Nyɔmuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Ca kap kä Australia ɛn tämɛ naŋ jɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ cäŋ kä 8 kä pay ɛn kɛɛliɛn 2022, I mean, 2023. Dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ Ethiopia. Yɛn official Ethiopia diaal ca yɛn diaal yɛn invited. Kɛ ɣöö kuën ɛmɛ mɛ kualɛ kap bɛ naŋ jɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ ɣöö ti ciɛ man ni nyaal kɛnɛ ciɛ man ni wutdɛ. Majority of them lar kɛnɛ kuën a nööŋkɛ ba bi puɔt kutdä bia kulɛ loc kä Australia. Mi luni ɣöö tämɛn ca kuën ca jɛ kap Kuën Buay Gatkuoth Dɛŋ kɛnɛ Nyɔmuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Mi luni ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö ba puɔt kɛ jɛn cäŋ kä 8 kä pay kɛl 2023. Dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ Ethiopia ca yɛn diaal yɛn invited yɛn panani diaal tɔ ŋot kä Ethiopia tɔ including puɔ̱nydu ji̱n Macäŋ. Ɛn ɣöö gul ya tuarɛ jɛn tuarɛ ma my little brother ka̱n a gul ŋa̱c. Ɛ ɣöö gul tuarɛ Dɛŋ kɛnɛ Nyɔmuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Mi luni ɣöö tämɛ Buay Gatkuoth Dɛŋ kɛnɛ Nyɔmuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Ca ji̱ yɛn invited ɛn gua̱a̱th kuën ɛmɔ bi wä tuar thi̱n. Bi wä tuar thi̱n ma Macäŋ. Go̱o̱rɛ jɛ bi wä tuar thi̱n ce̱tkɛ mɔ ca lar kɛn ɔ dho̱o̱l ɛmɛ a wä tuar thi̱n. Ɛ jɛn mɛ kua̱r di̱t ɛmɛ la lath kɛ jɛn. Mi luni ɣöö tämɛ ca ji̱ yɛn invited ɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ kuën. Mi luni ɣöö kuën ɛmɛ tämɛ kap jɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ cäŋ kä 8 kä pay ɛn kɛɛliɛn 2023. Dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ Ethiopia. Even the deputy governor Tha̱a̱ŋ Kui̱ Jɔrɔm cɛ dho̱o̱l jiök i̱ bia bakɔ ben wä thi̱n ku ɛ one of the powerful wedding. Ɛ ɣöö dee yɛn jiɛɛn kɛ yio̱w diaal, ɛ kuat kɛ riath nhiali ni kä Australia i̱ ba kuën wä puɔ̱t ni cäŋ. Bia kulɛ bi luny gua̱a̱th nyuurädun nɔmɔ ci lɔc nɛɛni ti ŋuan cɛ tɛɛth kɛ jɛ kä Gambɛlɛ, especially ciɛ man kɔn tin te kä Gambɛlɛ. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth, dämaar ni Buay Gatkuoth Dɛŋ yɛn ɛ Nyɔmuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Mi luni ɣöö tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ liɛp kɛ yɛ kɛ biɛt ɛn tämɛ ala ɣöö ca la̱th ni yio̱w kɛ rɛy thac. Mi luni ɣöö kuën dämandan ni Kɔaŋ Gat, I mean, kuën dämandan ni Buay Gatkuoth Dɛŋ kɛnɛ Nyɔmuɔc Kɔaŋ Lampuaar. Ɛ cäŋ kä 8 kä pay kɛl 2023. Dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ Ethiopia, East Africa. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ kap kɛ kuën, kuën naŋ yɛn kä Australia, naŋ jɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ Buay kɛnɛ Nyɔmuɔc ba wä puɔ̱t nhiam ciɛ manikiɛn, nhiam both parent. Ba kɛ wä puɔ̱t nhiam ciɛ mani Nyɔmuɔc kɛnɛ nhiam ciɛ mani Buay. Ba jɛ wä puɔ̱t thi̱n. Ku can nɛ ŋa̱c ɛ wa Gambɛlɛ ɛ jɛn ciëŋdan. Ɛ jɛn te mɛn kɔn diaal thi̱n ɔ kɔn nɛy diaal in te kä outside world. Ɛ jɛn wä kɔn nyit in no̱o̱ŋ thi̱n ɔ kɔn nɛy in te kä outside world. Mi luni ɣöö Gambɛlɛ ɛ dhɔran. Mi ci raan ɛ yiëk rial ɛ kä kɔn ɔ puc ce̱tkɛ mi la kɔn kuën kɔn wi̱i̱ a puɔ̱t thɔŋ mi. Lakin nɛmɛ dho̱l ɛ cɔal i̱ Buay ɛmɛ kɛnɛ Nyɔmuɔc Kɔaŋ ci kɛn ɛ lar kɛn tekɛ kä Australia. Ci kɛn ɛ lar ɛn i̱ thiet ba la puɔ̱t kä Australia. Kua rɔɔdan kap. Ɛ tämɛ ca rɔ kap kɛ ɣöö ca nɛy diaal yɛn invited kua jɛ puɔ̱t nhiam ciɛ manikiɛn. Dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ Ethiopia. Ti kɛ kiɛn i̱ go̱o̱p lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ jɛ pär wee yɛn ci Canada. Mandan ni Kɛy Dɛŋ, Kɛy Dɛŋ kɛnɛ Sister Jay. Bikɛ tuar kɛ jɛn this Friday the 23rd of pay wäl rɛwdiɛn ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n ɛ. Dhɔr mi la cɔal kɛ Calgary, Alberta, Canada. Dämandan ni Kɛy Dɛŋ cɛ concert mi la cɔal kɛ Christmas with family and friend. Ca jɛ throw kɛ on 23, which is the Christmas Eve. Kɛ jɛ that Friday. Invitation ca kɔn diaal yɛn invited yɛn nɛy diaal tin te kä Calgary. Yɛn Nuääri diaal tin te kä Calgary. Ɛ lo̱th the concert ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Christmas with family and friend. Mɛ ca throw artist Kɛy Dɛŋ dhɔr mi la cɔal kɛ Canada. Ca yɛn diaal go̱r thi̱n. Yɛn thuk tiɛcni kɔ diaal kä Nuäär society tin cieŋ kä Canada. Ɛ kɛnɛ kä Bentiu, ɛ wä kä Pow, ɛ bä rɛy Lɔɔkä, ɛ bä kä kɔkɔn Jikäny. Also kɔn Jikäny, banɛ ŋa̱c ɛ wä banɛ yi wä gua̱a̱k ɛnɔmɔ, ɛ ŋot kɛn thuk tiɛcni ti kɔ̱kiɛn kän ben. Mi luni wä kɔn Gaa-jiök as well. Mi luni wä kɔn Ciɛ Waŋ as well. Te kulɛ tekɛ gat. Banɛ wä rɛy kä nɔmɔ, ɛ ŋot kɛn nɛy diaal i̱ ben. Kɛ ɣöö jɛn ciöt ɛ cia liŋɔ kä Kɛy Dɛŋ. Christmas with family and friend. Therefore, ɛ concert mi bikɛ wä tuar thi̱n kɛnɛ Sister J. Sister J ɛ Nyajuɔk. Jɛ Ramadan bikɛ wä tuar kɛɛl. Cɛ diaal jɛn kä ruaadɛ cäŋ ɛ pan, but ɛ tämɛn ci Sister J ca jɛ include that ɣöö bikɛ wä tuar kɛɛl. Yɛn nɛy diaal tin la diit Sister J ɛ liɛŋkɛ. Go̱rɛ jɛ gua̱a̱ bia Sister J bia jɛ yɔt kä bɛ yɛ ka̱m diit ti kɔn ti go̱r yɛn kɛ tin dee yɛn kɛ wä liɛŋ bɛ kä wä kɛt. Same thing ɛn ɔ to Kɛy Dɛŋ. Nɛmɛ la̱tdɛ jɛ kɛ lɔcdun kɛɛliw kɛ ca̱run kɛɛliw kɛ ɣöö ɛ jɛn the second concert kɛ dhol mi la cɔal kɛ Kay Dɛŋ ni mëë bëë kä Canada 6, 7 years ago. Therefore we have to support him kɛ mɛ cɛ ka̱m raarɛ. Christmas Eve ɛmɛ lɛl ilɛ wä tekɛ fun kä Calgary. Kä gua̱a̱th ɛndan ba la̱th thi̱n ɛmɛ la cɔal kɛ the Blackfoot Hotel kä Calgary. Ɛ jɛn ba la̱th thi̱n ɔ. Ji̱n ŋa̱l i̱ wä kɛ pɛ̈th kɛ cu ce̱tkɛ math dho̱c ɛ kä kɛ ɣöö there is a security mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thok ba nɛy diaal ba kä ciɛk, ba kä ciɛk ɛn bɛ̈knikun moc rɔ kɛ ta̱a̱n. Bɛ kulɛ te gua̱a̱th wa ciɛk ji̱ kɛ wä na rɛc kä go̱o̱r ɛ bä wä nɛnɛ diri lɛ wä nyuur kä IBP kɔm. Ɛn yɛn bɛ wä nyuur thi̱n kɛ ɣöö bi sister Cey kɛnɛ Kay Dɛŋ bikɛ ji̱ wä guic a thiak ɛn i̱ thil bikɛ lɛ guic in duɔ̱ɔ̱r in ŋa̱a̱n ɛmɔ ɛn yɛn. Mi luni ɣöö la mandan i̱ Kay Dɛŋ kɛnɛ sister Cey tekɛ kɛ concert mi cɔal i̱ Christmas with Family and Friend. Ba jɛ puɔt kɛ cäŋ kä 23 kä pay in la cɔal kɛ pay in wäl rɛwdiɛn a te kɔn thi̱n ɛ this Friday. Dhɔr mi la cɔal kɛ Calgary, Alberta, Canada. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ man tɔ̱diɛn ɛ ma thiec mi lath ni jɛ nhiamdan kɔn Nuääri diaal ti ruac. Ti ruac ala ɣöö ci kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö power kä Africa mi tëëkɛ ji̱. Ciɛ mi la thöp kɛ ce̱tkɛ da̱a̱m bä. Ciɛ mi la thöp kɛ ce̱tkɛ yio̱w. Ciɛ mi la thöp kɛ ce̱tkɛ pi̱w ti liɛmkɛ. Ciɛ mi la thöp kɛ ce̱tkɛ bi̱i̱. Ciɛ mi la jɛ pek dee ram cak i̱ jɛ nɔ. Mi ti kɛ power kä Africa kuan nɛ lar Africa, in particular Africa. Kɛ wä ruac ɛmɛ lathɛ jɛ nhiamdun yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuääri. Kɛ kɛn ti diaal ti lat yɛn kɛ ti ala tha̱a̱ŋkun na yi̱k nɛnɛ. Salva Kiir Mayardit ɛmɔ derɛ ku wä nyuur, derɛ ku wä nyuur ci gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k ca wur di̱i̱t. Liŋ yɛn ɛ ma lat yɛn ɛmɔ. Ma lat yɛn ɛmɔ liŋ yɛn ɛ. Power mi ken mi ci rik ɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛ kɛ ŋa̱c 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 mi ken jɔ kɔn face kä Ramadan ɛn go̱o̱ri jɛ kä jɛ. Ciɛ dee mɛ jɛ kä Africa. Power mi tëëkɛ ji̱ ciɛ easy wä ba ka̱m raar tetdu. Gar ci kɔn tekɛ example i̱ Nuääri gar. Ɛ ɣän i̱ ca nɛ wuɔ̱ndin. Ɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ di Salva Kiir Mayardit dee power päl thi̱n ciɛ 2013. Mëë canɛ ka̱c nhial kä ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ka̱c nhial kɛ kɔn diaal kɛɛl. Kɛ ŋa̱ni wec ɛ thɔl tɔ̱n gar i̱ wä bia tekɛ power Nuääri. Kɛ ŋa̱ni wec ɛ thɔl tɔ. Kɛ ɣöö jɛn cäŋ ɛ dee power ka̱m raar kä Salva Kiir Mayardit dee cäŋ ɛ pan. Mi ci Riɛk Macar rɔɔdɛ wä rialikä cɛ rɔ jiäk mec. Ɛ ca mec diaal tëë ca ka̱mɛ, tëë ca ka̱mɛ tëë cɛ kulɛ wä lo̱k kä US cɛ kɛ jiäk. Nɔ kä Turkey and all that. Norway. Mëë cɛ kɛ lo̱k. A gän cɛ jɔɔc cɛ power go̱r. Power ciɛ mi la thöpkɛ ce̱tkɛ da̱a̱m bä. Power ciɛ mi la liɛmkɛ ce̱tkɛ yaŋ. Ɛ mi ti yɛn ɛ ŋɔm ŋɔm ruac yɛn nɛnɛ. Salva Kiir Mayardit derɛ ku nyuur ca wut mi di̱i̱t. You are playing with a fire, you idiot. You are playing with a fire. We are playing, you are playing with a flame, you idiot. Power ciɛ easy. Power ciɛ mi la thöpkɛ ni jɛ nɛnɛ. Kä Africa. Regardless of South Sudan ti kɔl ti thi̱n. Power ɛ pain in a butt. Ni United States of America ti kɔn thi̱n ciɛ jɛn kun a la gak kɛ Trump kɛ jɛ mɔ kɛ Trump lo̱k wä jiɛn a wi̱i̱ kɔam. Mi thil i̱ the own ɛn America a jɛn the center of democracy. America ya moc kɛ ku ni. Ci Trump a moc kɛ ku. Kɛ cɛ lo̱k bi na wä kɛ democracy process ɛ dan ɛ ca rialikä kɛ 400 to 500 years in United States of America. Diɛ wä jɛ ci Trump wä raar dee lo̱k ni dan. Ɛŋu ɛ jɛn power? Okay, kä Africa ku kɔn la ŋa̱c jɔ ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä power ciɛ mi la thöp kɛ ce̱tkɛ kuän. Ha? Ciɛ mi la liɛm ŋɔ yet ɣöö mun nyal mi go̱o̱r luɔmdɛ, no. Ciɛ mi la thöp kɛ ce̱tkɛ dhet, ce̱tkɛ katdɛ, ce̱tkɛ thokär, ce̱tkɛ bathɔl, ce̱tkɛ carrot, ce̱tkɛ potatoes, ce̱tkɛ ɣɔɔ dhɔr la cɔal kɛ ŋuni. Tin diaal la thal kɛ kuän, no. Lɛ ji̱n yɛn a ram mɔl yɛ lun kɔn a ŋɔth. A jɛn ku yɛn a guic Africa tëëkɛ rabol mi ci rik ɛ nyith jiök. Ciɛ jɛn ku Africa tëëkɛ rabol mi ci rik ɛ nyith jiök. A wä ca power ca ja thöp kɛ baŋ. Ruac yɛn kɛ ruac yɛn daan yɛn Nuääri. Lueekɛ yɛ laŋä yɛ wuni ci naath ruac inɔ duɔ̱ɔ̱r mi cia jɛ thɔl. La ben ni yɛn bia dɔ̱diɛn a cäp. Kɛ ɣöö canɛ jɛ thɔl kɛ 91. Canɛ jɛ thɔl kɛ 19, I mean kɛ 2013. Ɛmɛn diɛn go̱o̱r yɛn a thi̱n ɔ dee thäl pɛlɛ wä nyuur kä thäl pi ci kɔn a duac ma jɔɔr wɛti. Cɛ joc ni kɔn, cɛ nyuɔ̱th ni kɔn mi ci ri kɛ nyäär pukä. Cɛ nyuɔ̱th ni kɔn mi ci ri kɛ nyäär puɔ̱t ma kuëë kɛ ŋa̱c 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 ral kuɛt ral kilɛ thoŋ a dit. Ɛ jɛn kulɛ wä kɛ Riɛk Macar ɛ jɛ kuëë cɛ ŋa̱c cɛ ci ri kɛ nyäär pukä. Mi gul yɛn ɛ guic ɛ puc ɛ wä nɛ ɛ guic yɛn ɛ jɛ thäl pɛy bɛ yiɛn kä ruaadɛ. Cäŋ wëë jiɛn kä ruaadɛ bä power bä cɛ käm ram mi cä ŋäth. Cäŋ bɛ yiɛn kä ruaadɛ. Bɛ ka̱m ram mi bi mëë cɛ play bɛ lɔ play. Go̱o̱rä ɣöö a wä ji̱thun a gɔaa yɛn Nuääri tin kui̱c politic duŋ Africa, tin kui̱c system duŋ Africa. Dɔ̱ŋ cia bi yic kɛ democracy process tekɛ Western world. No, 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 not in 54 country in Africa. Not in 54 country in Africa, for your information. Kɛnɛ other world ɛn dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn cia niɛn kä Putin ɔ tëëk run di 24 kuäärä, 18 years kuäärä. Tämɛ yan Ukraine. Ɛ jɛn nɛn yɛn ɛ kä kuäärä la cɔal kɛ kuäär North Korea. La jiɛn ɛ kä gua̱n ba kam mɛ bɛ jiɛn kä gat ba kam ŋuak inɔ. Cä la yɛl pukä. Inɔ ɛ jɛn cia nɛn kä China kä wi̱n ɛ kɔ̱kiɛn tin thil democracy process. Africa thilɛ democracy process ce̱tkɛ other world dɔ̱diɛn except Europe, United States, kɛ kɛn wi̱cdɛ tekɛ democracy, kɛ Australia, kɛ kɛn wi̱cdɛ tekɛ democracy processing of election. Ɛ gul ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn Nuääri la pär yɛn rɔk ɛ mi ruac baaŋ. Power la ka̱m jɛ raar kɛ mi tith ɛ cuɔt ceri kɛ Nhial Puat Makuɛl. Ɛ jɛn ɛ kulɛ kac kɛ kɔn dɔr kɛ 1983 bä, for your information. Mi kac kɛ kɔn raar kɛ 1983 ɛ duŋ power. Jɛ lam mi kän kɔn yiëë ca kɔn dee ka̱m referendum a banɛ independent country in tɛ̈ pany. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Bi mi lual mi ri kɛ Nhial Puat Makuɛl biɛ kɔn nɛn kɛ waŋdu. Salva Kiir Mayardit cɛ bi step down. Salva Kiir Mayardit cɛ bi jɛ nɔ. No. Bi kɔn lac ni kɔn ni kɛ lac jiök mi ci thiek cam ka tɔ̱ diaal tɔ̱ dɔɔr tɔ̱ bi kɔn lac ni kɛn. Mi kɛn kɛn thil pɛ juɔc raar kɛ ko̱r cikɛ bi bɛc bä ala ɣöö i̱ ba kuäär ben ka̱n like this, no. Bi Paul Malong Awan bɛ kɔn juɔc raar. Bi Thomas Cirillo bɛ kɔn juɔc raar. Bi Gatwec Dual bɛ nɛy kɔn juɔc raar. Bi Olony Thabu bɛ kɔn juɔc raar. Plus ram ɔ dɔ̱diɛn lat, Dɔr Tut Makuac bɛ nɛy kɔn juɔc raar. Inɔ Pagan Amum inɔ mi kɛn yɛn nɛy juɔc raar. Yɛn rɔ bɔl tɔ̱tɔ̱. Ba kɔ liɛlun ŋɔth tamam, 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 tamam. Ɛn rɔ bɔl mi nyɔk rɔ kɛ kac raar bɔ nyɔk nɛy liɛl kɛ ŋueth bɔ tamam, tamam. Mëë cɛ riɛk nyan mɛ cɛ gan nyɛ dak jɔk mëë cɛ nyan. Ɛn cɛ ben a luɛm liɛm cir kɛ cuer, cir kɛ go̱o̱r nyaal. Duŋdɛ ben a nyuur ɛy bɛ käp ni a kɔmdɛ ma ɛy. Duɔr cɛ cir kɛ Nhial Puat Makuɛl la laŋ dia nyuɔth kɛ mi cir kɛ Nhial Puat Nuɛr. Ɔ kä mëë jiök ɔ ji̱ ci thil thɛ yɛ bɛ jiök i̱. Power kä Africa ciɛ mi la thöp kɛ ce̱tkɛ nyal. Ca jɛ thöp ce̱tkɛ kuän. Go̱o̱r ɣöö a wä ji̱thun a gɔaa. Mi cia thil power yɛn Nuääri kɛ mëë di̱i̱t yɛ dan kɛ ɣöö ɛn bɛ ŋa̱c jɛ ɣöö mɛn canɛ bi la luɔ̱ŋ kɛ jɛ nyɔk. Duŋ 2013 thilɛ mi pɛr kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛn dee yɛn gul tekɛ power kɛ jɛ. Duŋ 2013. Ɛ jɛn one of the powerful blow up. Mi dee yɛn kumɛ South Sudan juɔc raar kɛ jɛ mëëdan. But cɛ ben fail. Ce̱tkɛ mëë ci 91 fail. Under the one man leadership. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Therefore, a kɔn ci mi ci thi̱n mɛk, a kɔn ci jɛ la̱t. A kɔn ci jɛ la̱t ya jama. Go̱o̱rä ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä nɛnɛ. Salva Kiir Mayardit bɛ yi̱k tekɛ wi̱i̱ kɔam ɛmɔ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ carɛ kɛɛliw ɛn tiɛɛl cɛ thöp. Power ca ja̱ thöp kɛ ce̱tkɛ kuän. Go̱o̱rä ɣöö bɛ wä lɔcdun ɛ gɔaa. Cuarɛ mi ci thi̱n mɛk, cuarɛ ja̱ latdɛ. La bɛ mi bi tekɛ thi̱n, la bɛ ja̱ latdɛ Nuääri. Kɛ ɣöö kɔn ɛ tämɛ jɛ jɔɔc ɣöö lät kɔn ŋuak ci kɔn kɛ liŋ ɛ gɔaa. Ci kɔn kɛ liŋ ɛ gɔaa. Cikɛ wä lo̱cni kɔn. Okay? Ti kɛ kɛn go̱o̱rä bi la̱r yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ciɛ bread ɛn South Sudan. Okay? Ciɛ bread. Ɛ la thöp kɛ nɔ. Ciɛ bread. Ciɛ bread for your information. Ciɛ oil. Okay? Ciɛ tomato. Ciɛ nyama cumɛ. Ciɛ kuän. Therefore, bia rɔ̱dun prepare. Ci bi ruany ni yɛn baaŋ thaakit. I̱ kɔm, i̱ kumɛ nɔmɔ dee wä ka̱m nɛy. Ka̱m yɛ ŋa? Bia mi lual mi pɛt cir kɛ nyär puk bia jɛ kɔn nɛn kɛ nhiam. Kä mɔ ŋäcɛ jɛ Riɛk Macar a gɔaa wä nɛnɛ. He is the right leader. Ni kä John Garang, amäni mɛ ci kumɛ cɔpɛ cɛ bɛ la rebel against kumɛ Salva. Ma ŋäcɛ jɛ mɔ. Ama cɛ dhal a ciɛ wä ŋäcɛ jɛ puci duŋ East Africa kiɛ duŋ Africa ca jakan kɛ ce̱tkɛ kuän mi wa cam kɛɛl. No. Ɛn ŋa̱cɛ yɛn gaat ti tiɛn ti ruac yɛn kui̱ yɛn politic ɛnan tekɛ Africa. Ci yɛn cɛ wä lɔcdun ɛ gɔaa. Ciɛ easy kä ɣöö ba power i̱ ba jɛ thöp like this. Cä lɛ. Mathɛ jɛ mi go̱o̱r ɣöö a wä lɔcdun ɛ gɔaa bia jɛ liŋ kɛ lɔcdun kɛɛliw kɛ carun kɛɛliw. Cuarɛ mi ci thi̱n mɛk, cuarɛ ja̱ latdɛ. La bɛ mi bi tekɛ thi̱n, la bɛ ja̱ latdɛ, bɛ kulɛ wä gua̱a̱dɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lar yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ mɛ ni nɔnɔ. I̱ kɔn cuarɛ jɛ car wä nɛnɛ, i̱ cuarɛ mi ci wä gua̱a̱dɛ. Cuarɛ ja̱ lath ɛ gua̱a̱dɛ, ce̱tkɛ ruac mi lɛl a liŋ kä dhɔl thiaŋ. Nɛ yaal tɔ̱tɔ̱ tɔ tuɔɔk kɛ lia̱a̱ tɔ̱ ni ɛ ɣöö cikɛ Riɛk Macar lo̱k ɛ jɛn li̱w kɛ kä mɔ. Jɛn käpɛ jɛ käp thok dee nɛnɛ. Lia̱a̱ tëë thi̱n ni wal ɛ thil ɛ dɔ̱n ɛ pay ɣɔw cak lia̱a̱ tëë thi̱n ni wal. Li̱w kɔn ɛ kä Riɛk Macar ben. Ɛ yɛ raan li̱w ɛ. Stupid thing ti ti lɛ yɛn ka lat ti cikɛ thän mɛk. Riet lam ni ca car ji̱ raan. Amäni ɛ ji̱n ram amɛ mɛ ruac ɛ bä bi li̱w kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ liɛthdu, ci ta̱a̱m ben kɛ kui̱du. Bi li̱w. Ɛ? Garɛ ŋu ci wut mi ca Riɛk Macar society dam moc kɛ riɛk inɛnɛ mɛ garɛ. Ɛ ci wuni kɛn amɛn cikɛ ti lat kɛn kɛ ci kɛn kɛ kui̱c. Ci ɣɔw thil car mi gua̱a̱ mi dee lɛ car. Car kɛ ni ɣöö dee Riɛk Macar te nɛnɛ, dee Riɛk Macar te nɛnɛ. Ɛ ci tha̱a̱ŋkun ɛ ŋäc kɛ ɣöö Riɛk Macar i̱ jarɛ jɛ kɔkɔ kɛɛl. Gal ŋu ci my society Nuer community ɛŋu cɛ confuse nɛnɛ mɛ yieen dee rɛn wa. Ɛŋu yu wut nɛy dɛm mɛ jɛ lo̱ŋ nɛnɛ mɛ gal wut mi Riɛk Macar gal. La wut mi bum bum mi gɔaa mi ŋäc ruac mɛ dan la ja nɛɛni. Gula jɛn dɔ̱rɛ dan ɛ ta̱a̱ thi̱n ɣän ci bɛ rɔn. Mëë ka̱n waŋdä ni lɛt. Ta̱a̱ kɔr wut dämi too dangerous. Mi cual i̱ Riɛk Macar. Cɛ ŋɔ confuse. Cɛ nɛy diaal bi nyɔk kɛ confuse kɛ my radio. Kueth kɛ nɛy diaal kɛ tak around the country. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ gul kɛ tekɛ gul kɛ lan ɛ thuɔ̱k. A thuɔ̱k ɛ tekɛ ɛ jɛn ci nɛy diaal ben wä thi̱nɛ. Ɛ jɛn ci Riɛk Macar ben wä thi̱nɛ. Ɛ jɛn ci Cip Rɔn Bol ben wä thi̱nɛ. Ɛ jɛn ci kɔn diaal ben wä thi̱nɛ. Kɔn gat diaal tëë tɔ dɔɔr mëëdan. Ca nɛy ben bo̱th ɛ Riɛk Macar. Cɔl lɛ lär bä wun ɛ nɛy mɛn ca lat kɛ nɛ thäl thäc ɛ nɛ yɔ luɔ̱ŋ rɔɔd rɛc. Mëë ci nɛy lɔ car kɔn gat diaal tɛ kɔn ɛ tämɛ kumɛ ca kuany ɛ Riɛk Macar. Ca kɔn jiök i̱ liɛlun yɛn ɛ ni kɔ̱kiɛn. Nɛy bä cɛ kuany thiaŋ. A tämɛ cɛ la wi̱cni ɣöö cɛ kɔaŋ cuɛ raa lɛɛc cɛ jɛ woc. Cɛ dak duɔ̱ɔ̱p bi ciök bä cɛ jɛ woc bä. Wa! Kar kä ŋu go̱o̱r Riɛk Macar ɛmɔ kɛn yɛ guici. Kä cäŋ ëëdan ti nɛy kɔɔrɛ ala ɣöö ca jɛ bat raan. Cakɔ ca päl mɛ luɔm ɛn. Ci nɛy mɛ lom rɛy köli. Ci nɛy mɛ lom. Lo̱k nɛy ni yi̱ lɛɛc ci raandɛ wee ɛ Riɛk Macar. La nɛy ya nyuth mi ce̱tkɛ Nyal Puɔt, la ɣän ya nyuth mi ce̱tkɛ Nyal Puɔt ma kuɛ kä social media. Mëë ca thok rɔ kɛ käp cäŋ ëëdan ëë ca gat rɔ kɛ wä ben juɔc raar, including me. Ciɛ jɛn ɛ wä kɛ kɔrɛ kɔn diaal. Ɛŋu cu wut cieŋ yar nɛmɛ? Ɛ dee raan a kä wä puc nɛnɛ lia̱a̱ di̱i̱t a tuɔɔkɛ ɛ ɣöö cia jiɛɛn kɔn Riɛk Macar yɛn diaal a ku math a thak ku rɔ wä ya useless. Ɛ? Diri ŋa̱cni ɣöö ci bi li̱w. Ɛŋu bi pen lia̱a̱? Lia̱a̱ yɛ te thi̱n ni wal. Ɛ kä Riɛk Macar i̱ ben. Lia̱a̱ yɛ te thi̱n ni mëë ci ɣa̱ dɛm kɛ nɛ i̱ cikɛ jiɛɛn rɛy kakä kä yi̱dɛn. Mëë cikɛ jiɛɛn rɛy kakä kä yi̱dɛn cu lia̱a̱ cu te wanɔ. Lia̱a̱ tëë thi̱n. Cia duɔ̱ɔ̱r bi moc kɛ ca̱a̱p kɛ dɔɔr kɛ kui̱c ŋuanädun. Ɛn ca ŋa̱c ɛ wä kɔn Nuɛɛri kɛ kɔn duaar cä jek ni puɔ̱nydɛ ɣän Cip Rɔn. Cä jek ni puɔ̱nydɛ ɣän Gatnyak Kuël Bɛl Jɔk. Cä jek. A wä cua wut mi thil luɔt cua lɔ gaŋ kɛ run diaal gaŋ a kumɛdɛ. Kä cuɛ ben jiökni kɔ i̱ ci nɛy yɛ nyäk kɛ ŋa̱c i̱ cɛ kɔ nyäk kɛ ŋa̱c. Ɛ mëë gul na thuk kɛ 1991. Ɛ mëë gul na thuk kɛ 2013. Ciɛ ci Riɛk Macar gul kɛɛr kɛ jɛ. Kɛɛrɛ kɛ mɛn bɛ cam, kɛɛrɛ kɛ mɛn go̱o̱rɛ. Wut ɛn ŋäc mi la cɔal kɛ sectionism. Wut ɛn tekɛ clanism ni mɛn. Tëëkɛ clanism mi pɛn raal ani kɛn ɛ Nyal Puɔt Makuɛ. Ɛ lac kä Nyandiŋ ɛ nyin yäär nyɛ wäär ban jal pay dhuɔ̱ɔ̱r. Clanism mi tekɛ Riɛk Macar. Sectionism mi tekɛ Riɛk Macar. Kuɛ yɛ la bi lany puul yɔɔk kɛ jɔw mi gua. Ɛ kɔn weri. Banɛ cu wee yi. Ce̱tkɛ kɛc ti ca tuur kɛ jɔk thɔn duɔk gow gow. Bikɛ puɔt mi cam kɛn kɛc, mi cam kɛn bɛl. La wɛɛt mi yɔa Nuäär la jɛ wiaa kɛnɛ. Kɔn weri. Ɛ. Bay wee. Ka gar ma nhɔk Nuäär puc. Kä thilɛ yɛ. A loc ca ta̱a̱dɛ kɛ mi nɔm ŋööth ti ci riɛkiɛn yi̱r kɛ ciöt Yecu ti. Kä rɛydiɛn thɔŋ mi cä rɛk ɛ liɛl kuɛt kɛnɛ liɛl guön kɛ liɛl nyawä kɛ liɛl muɔl. Ɛ? Ŋuth a ni kɛnɛ bathroom mi kan liɛl nyima lak a gɔaa. Tin dak kɛ bɛl a gua̱a̱ mɔ. Ca nyin ka̱a̱cnikiɛn nyin cueerä, nyin cueerädiɛn ci kän kɛ rɔth kɛ ciöt Yecu. Bä kɛ rɛy luaak Kuɔth ba bi lan i̱ ciöt Yecu ɛ kɛn. Yecu Kɛrɛtho ya. Kurɛ wä yak. Mi ci wä wi̱c ɛ nyɔk ɛ dil kä ji̱ yɔk kɛ other side dɔ̱diɛn. Ciɛ lɛ wä nɛn kä corner kä suburb of Diponi rɔ̱ kɛn Agar Pan rɔ̱ wä kä New Land yɛ lɛ wä nɛn. Biɛ jiäk kiɛ jɛn ŋa̱t dee liɛl kuɛl ɛ la ruac pan. Ɛ somebody else. Biɛ wä jiäk ɛ lany math ni bi̱i̱rä dɛ. Biɛ jiäk te lum mään. Kä pan jɛn tëëkɛ Yecu mi gäyna. La Riɛk Macar la kɔn ben rɔɔth kɛ ciɛ Nuɛɛrɛ, kɛ ciɛ Nuɛɛrɛ, kɛ kɔn Nuɛɛrɛ. Kä tëë nyin kɛ ti kɔ̱kiɛn dee lätdä. My message dee kɛ yɛ gar a raa la riet la lar. Riet ko̱r riet wun ɛmɔ mi ciɛ lar kä public. Ŋäcni jɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ bɛ tekɛ reflection. Bɛ tekɛ reflection. Reflection dɛ ba mɛ gɔaadɛ ba jɛ ŋa̱c kä ba mɛ yiëëdɛ ba jɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn kucä la guic mɛ wä sometime la na the disagree. Kä mɛ kun a disagree kɛ jɛ mɔ a wä kän lɔc tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn. But cɛ wä lɔc tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn ba kulɛ go̱r wɛ yɛn dee kulɛ lat tha̱a̱ŋ lɔc nath. Kɛ wut ca ja̱ nhɔk a ce̱tkɛ mur. Wut mi la ɛn ɛ dial ce̱tkɛ mur. But mi cɔt jɛ 35, 45%, that's good. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn Nuɛɛri bia jɛ ŋa̱c ɣöö kɔn li̱w kɔn wänä. Ama ca wä rɛc jɔɔr Riɛk Macar an te a pa̱ny mɛ ca wä rɛc jɔ. Ciɛ wä li̱w ɣöö bɛ li̱w dɔɔr. A li̱w dɔ kɛ lia̱a̱ dee ɣöö bɛ li̱w dɔɔr. Ɔ kä ji̱n bɛ kulɛ lɔ gui̱i̱r dɔɔr go̱o̱r ɣöö bɛ li̱w dɔɔr bä. Kɛ ɣöö Riɛk cɛ nhɔk bɛ li̱w dɔɔr a jɛn kulɛ wee jɛ rɛc jɛ. Dul yɛ wä nyɔk a lar nɛn nɛy diaal a li̱w tɔ ɣöö yikɛ jiɛn kɔn Riɛk Macar. Ku jɛn go̱o̱r ɣöö ya useless. Lat ti ci liŋ. Lia̱a̱ yɛ ti thi̱n iwal. Ci dɔɔr cɔ kɔn gɔŋ ce̱tkɛ a dit la raan a lar riet mi dee liɛl ɛŋɔ thi̱n. What's wrong with us ya jama? Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thɔŋ nath kɛ thɔŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ power mi ci wee go̱o̱ri jɛ mi ci wee go̱o̱ri i̱ power. La mi ci ri kɛ nyär puɔ̱t ma kuɛ kɛ ŋɛŋ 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 jac la jɛ kɔn ɛ face. Bi gua̱ndɛ kulɛ joc kä mi ciɛ jɛ ɛnɔ bɛ liɛl nyi muɔr joc. Mɛmɛ bɛ ben muaali kɛ mual mual bɛ ben nhiamdɛ kɛ ɣöö yɛ ŋa̱c ci thil power. Ti dhɛ cuɛt. Ami yɛn dɔ̱ŋ bi thil Kiir Mayardit derɛ kui̱ step down i̱ kɛ ɣöö cɛ wä cuni a yurä ŋuɔ̱tdɛ. Bɛ ti kɔ̱kiɛn dee leny ni ɛ wä cuni ɛmɛ bɛ kɛ lat kä thil gua̱a̱ wee thi̱n. Bi nɛy ɛ gaŋ a wi̱i̱ kɔam ɛmɔ bɛ te thi̱n. Cɛ ŋɛn cɛ ku lar nɛnɛ garɛ yɛn a lial alɔŋ. Cɛ bi jiɔ̱ŋ Riɛk Macar jɛ nɔ. Ci ko̱ŋɛ yɛ ya Riɛk Macar woc kä party duŋ SPLM. Okay. Ko ca dee wä go̱o̱ri vice president mi dɔ̱diɛn kä party mi dɔ̱diɛn. Ɛmɛn jak Riɛk kä ja̱a̱pɛ te ala vice president ɛ revitalize peace agreement. Ɛ revitalize peace agreement ɛ jɛn tëë kä ŋa̱t kɛ jɛ mɔ ɛ jɛn tëë kä baayɔ. A cäŋ bi thäl pär a ta̱a̱ kiɛ bi thäl pär lar nɛnɛ ɣän cäl bi la ran. Bi rat bi wani bɛ ran. Kuɔ jɛn wani la deputy in ta̱a̱ pa̱ny. Okay, kä SPLM party. So kä mi thil kuɛni jɛ bɔ kam jɛ raan kam jɛ ram mi bi lät thɔl pet te ya jɛ kɔn bɛ kɛ lɔ pul piɛl bɔ. Ciɛ wee i̱ wa kam ni jɛ party mi dɔ̱diɛn. Since we are the ruling party. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö mi lim yɛn i̱ jɛ power yɛn Nuääri ɛ cia thɔl kɛ ko̱r kɛ 1991 kä cia bi thɔl kɛ ko̱r kɛ 2013. Bia kɔn lac ni kɛ lac jiöök mi ci thiek cam mi ciɛ jɛ ɛnɔ. Bia guäär ni dɔɔr ce̱tkɛ jiöök. Ku gɔɔyɛ la ɣöö bia rɛc. Ku jɛn bɛ ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ in mi ŋäc jɛ thil i̱ power join the enemy. Bi rɔ kulɛ wä rialikä. Ku ɣöö ciɛ go̱r ba ji̱ thuk join the enemy. Ja̱ŋ ciɛ our enemy. Kɛ kɔ ɛ Riɛk Macar cɔl ɛmɔ i̱ our enemy. Ɛ one of the 64 tribe. Okay? Kɔn cikɛ kɔn enemy Jäŋä. Kɛ kɔn one of the 64 tribe. Ɛ Riɛk Macar ɛmɛ nuŋ kɔn Riɛk ɛmɛ. Kɛ ɣöö duŋ kɛn SPLM, Sudan People Liberation Army, mi kɛn Doctor Riɛk Macar ɛmɔ kɛ buɔt kɛ 1991. Ti ŋuan ɛ diaal ɛ ti ca kɔn dee jek ɛ rɛmɛ. Ti thap thap ti ca kɔn ŋäth kɛ kä ti kɔn Nuääri. Kä ci kɔn power gain kɛ jɛ. Ɛ duŋ Riɛk Macar. Mi kä Riɛk Macar, SPLA yuat mac. Mi kɛn ɛ yuat mac under the John Garang kɛ 1991 ɛ kɛn ɛ revolution lat. Ti diaal ɛ ti ci kɔn kɛ dee faith. Faith kɔn kɛ kɛ ɣöö wä na kɛ ko̱r kɛ jɛ lap wä Riɛk Macar kɛ tuundɛ ni na kui̱c ɛmɛ. Ba ko̱r jɛ lap wä lɛ luaŋ di kä jɛ nɔn ɛ general kä Sudan People Liberation Army. Ëë John Garang de Mabior. Yɛn kumɛ jakɛ duunde. Ba gɔ jɛ ko̱r ɛ wa shut up ya kä mɛ ci lɛ may ɣöö yɛ bɛ jakä duun mɔ. Kɛn yɛ guic kuɛ yɛ confuse, kuɛ yɛ confuse. Ɛ jɛ la tha̱a̱ŋ kun a lar riɛt mɛ dee liɛt an ŋɔth thinɛ. Ɛ i̱ thɛl pɛy a kuɛ cieŋ thɛl pɛy is not leaving anytime soon, for your information. Mi go̱o̱ri ɣöö bikɔ bi juɔc raar ɛ liɛl nyi muɔɔr wä kä Paul Malong. Ɛ liɛl guur wä kä Thomas Cirillo. Ɛ liɛl muɔɔr wä dhɔr mi la ca wä kä Gatwec Duel. Ɛ kiɛ liɛl nya wacdu wä kä mi la kal kɛ Thomas, Johnson Sabu Wer. Bia wä ben lim nɛ yɛ. Lim nɛ yɛ. Ɛmɛni ɛ Riɛk Macar bɛ liɛl nyi muɔɔr duac mac. Kuɛ ba yɛ tämɛ. Tëë kɛ dee kä jɛn unified force ɛmɔ. A kɔn ci negative impact moc kɛ rom kä our society. That wrong. So go̱o̱r wä bia ŋa̱c ji̱ ɣöö Africa ca power ca jɛ thop ce̱tkɛ dambö. Bi ji̱n dɔ̱ŋ ba thop ce̱tkɛ dambö ki lip ni lia̱a̱ thɛl pɛ. You wrong. Li̱wɛ ni a walɛ ka̱m jɛ gar mi pɛn a raal ɛmɛ Riɛk Macar dee rɔ cu bar rɔɔdɛ dee wec. Ŋäcɛ yɛ. Ama tëë tëëk ama dämɛ tëëk kä Jubɛ ɛ Salva. Salva mi cɛ li̱w te mɛ cɛ li̱w. Yɛn yäär jɛ wuɔr ba̱ny jal pay duɔ̱ɔ̱r cɛ lac kä Nyandiŋ. Mi cɛ li̱w ɛ dämɛ li̱w ɛ ni a walɛ. Riɛk Macar a jɛn dee kɔr riɛŋ kä UNMISS kɛ nhiamɔ. A jɛn a dee kɔn kueŋ ɛ yɛ ba̱ny nyɔk. Shit. Power ji̱ la thäk dee baŋ. Ciɛ da̱a̱m bä ya math ɔ thakä. Ɛ one of the powerful thing. Mi ca ja̱ thöp kɛ nɛnɛ ɛ yir. Ɛn ni Western world kärɔa tin ca democracy ja̱ bɛ yiëk lät no matter what. But ci kɔn ɛ kulɛ go̱r kulɛ lät kä Africa. Ɛ business bä kä kɛn ji̱ Western world. Kɛ kɛn la tɔ̱tɔ̱ lät tɔ̱ ɣöö i̱ na bä raar kä power. Tëë kä bä ɛ jan tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä lat jɛ kɛ thɔ̱ŋ nath kɛ thɔ̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ math kɛ jɛn dɔ̱diɛn ɛ rɛ puɔ̱n bɛ ci ben bä kɛ jɛn Ethiopia mɔ, capital Ethiopia Addis Ababa. Cɛ tekɛ concern kä gaat Nuääri tin te kä Addis Ababa suburb of 22. Ɛ yɛn ɔ lar kɛnɛ i̱ ɛ prostitution ëë danɛ lɔ kɔn a guic i̱ dɔ̱ŋ yɛ duŋ juri kärɔɔdiɛn. Well, cuarɛ jɛ lɛ guic i̱ yɛ duŋ juri kärɔɔdiɛn. Ɛ tämɛ te kɔn kɛ nyɛ Nuääri mi ce̱tkɛ nyieth jiök kä 22 ɔ naan kɛ thaa 8 kɛ wäär. Naŋkɛ kɛ ɛ Nigeria ni, luɔmkɛ kɛ ɛ Nigeria ni. Luɔmkɛ kɛ ɛ Bony. Mi luni ɣöö ci prostitution cɛ ben. Well, ci kɔn ɛ ji̱ rɛɛk ɛn ɛ wei. Ciɛ mi dee kɔrɔ moc kɛ problem kɛ jɛ ɛ banɛ lan ni jɛ. Okay? Min ci nyal ɛ cuuth bɛ rɔ go̱r yio̱w kɛ jɛ, let it go. Okay? Kɛ ɣöö ci kɔn bi ŋoth kä ideology ɛ jiɛk ɛ dan ɛ dee kɔn nyamɔ ɛ lär, nyamɔ ɛ lär, no. Ɛn rɛk ni kɛɛliw la tëë kɛ prostitution. Rɛk kɛɛliw la tëë kɛ prostitution. Ɛ mi gɛɛ yɛn ɛ yɛn Nuääri ɛ jɛn cukul ɛ cop kɛ yɛmɛ ɛ jɛn cia rɛk gu liŋ ɛ jɛ mɔ. Rɛk mi ciɛ liŋ ɛ ciɛ liŋ ɛ ciɛ liŋ. Biɛ yiŋ a ji̱ rɛk tëë kɛ ti diaal. Okay? Thilɛ rɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n including United States ni thi̱nɛ. Lër tin te wi̱i̱ caarä kɛ ɣöö lɛ kɔn ka cɔɔl i̱ kɛ lër ciɛ ɣöö kɛ lër. They are just doing their job. They are making money. Okay? Tëëkɛ nɛy ti ca moc kɛ license mi ba kä lom kɛ kɛ. Yɛn Nuääri bia te ŋäc kɛ jɛ. Tëë nɛy ti ca moc kɛ license. Ɛn US wanɛ mɛ mi ca ji̱ wä käp wi̱i̱ caarä kɛ prostitution. Bi license du mi naan ɛ ku mi go̱o̱r wä ba ji̱ wä loŋ ɛ jɛ bi ɛ nyuɔ̱th kumɛ ba ji̱ kulɛ päl. Ɛ lat. Ciɛ easy. Yur i̱ tɛk piny thi̱n. But kɔn Nuääri kɛ kui̱dan kɛ rɛk, kɛ kui̱dan kɛ rɛk a kɔn a nyɛ Nuääri cikɛ jiɛɛk cuŋni kɛn wi̱i̱ caarä kä 22. Ɛmɛni a Gambɛlɛ bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä thi̱n. Bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä Kuäär Gäŋ. Bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä kä mɛ la cual kɛ Makɔt. Bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä kä mɛ la cual kɛ Taŋ. Bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä kä mɛ la cual kɛ Nyɛn Nyaŋ. Bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä kä Tiɛɛr Gool. Bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä kä Burɛ Biey. Bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä kä Tëë Luuth. Bikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ caarä kä Nyigɔl. As long as warada mi la do̱ŋ Ethiopia mi go̱o̱ri ɣöö bi prostitution la thi̱n, you are free. Kɛ ɣöö te na rɛɛk. Cuarɛ lok ni jɛ i̱ nyier Nuääri cikɛ jiɛɛk a kä luŋ ɛn diee. Yɛ thaap ba do an te. Mi na ba yɛ ni sira no ai de le in diee a ciɛk. What are with the people? Dee kɛn go̱o̱r bi lat jɛ kɛ thɔŋ nath kɛ thɔŋ lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ prostitution ɛ ci tuɔɔk a kɔn ci lat ni jɛ kɛ thok. Ŋäc kɔn ɛn prostitution rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛɛliw. Okay? A kɔn ci nyiɛ kɔn wä identify i̱ nyɛ Nuääri cikɛ jiääk. Nyɛ Nuääri tekɛ rɛɛk. Okay? Rɛy cäŋ ɛ di̱i̱t ɛ mi ŋotkɛ ɛ lɛ wä kɛn kɛn ɛ liŋ wɛl ba bi liŋ rɛɛk ɛ kɛn. Ba liŋ kä Makal, ba liŋ kä Nathɛr, ba liŋ kä Maiwut, ba liŋ kä Lɔŋɔcuk, ba liŋ kä mi la cɔal kɛ Golden Wulaŋ, ba liŋ rɛɛk inɔ, ɛn ɛ rɛɛk mi tekɛ karab, ɛn ɛ rɛɛk mi tekɛ kumɛ. Bɛ yik tekɛ prostitution. Ɛ yɛn ni kɛ nyiee ŋa̱t dee wi̱i̱ a prostitution mi cikɛ nyiee kun yɛn Nuäär bɛ lɛ yɛn na moc kɛ riɛw. Kä area ɛ area dun. Bi na kulɛ pöc ji̱ di kä la̱t kɛ ni yio̱w. Bi na kulɛ pöc ji̱ di kä tëë rɛɛk lät ni yio̱w. Mi cɛ cuuth bɛ prostitution ni bɛ yɛ la̱t wɛɛth fine. Ba moc kɛ license mɔ ca nyier diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liɛw rɛɛk kɛ license mi luɔm kɛ. Tëëkɛ demand you need to be your mi ti kɛ license. In US wanɛ mɛ wäär kɛ rɔɔdɛ tëëkɛ ki̱th dollar. Dɔ̱ŋ ba kurɛ wä ka̱n a tax. Ba kurɛ wä ka̱n a state tax. Ba 125 ba ka̱n ɛ federal tax ca thuɔ̱k. I̱ yio̱w bi property tax rɔ̱c dɔk ɛ mat kɔɔrɛ kɛ yio̱w ti 50. Ɛ yɛn. Ɛmɛ mɛ bi wä duɔth i̱ yɔɔk kɛ yio̱w ti 650. Kɛ kɛn yio̱w ti bi wä duɔth kä jiɛpdu. Demand unit diaal kɛ ki̱th dollar. Okay? Ba 150 ba jɛ ka̱n ɛ tax, ɛ federal tax. Bi mɛ la cɔal kɛ state tax bɛ te 200. Ɛ ɣän yik a three something. Ɣän yik a 350. Okay. Ba jɛn dhiec piny kanɛ mi la cɔal kɛ property tax. Tëëdi ɛ ɣän i̱ ɣaa kui̱ ŋuan bi duɔth kɛ 600. That's what it is. So go̱o̱r ɣöö bia te ŋäc kɛ jɛ a gɔaa ɣöö nɛ prosecution a kɔn ci lan i̱ jɛ ci nyiee kɔn jiäk kän kɛ jiäk. They are doing their job. Therefore we must allow them because te na rɛɛk. A kɔn ci lan i̱ jɛ thilɛ nyier ti ci jiäk. Te ni kɔn rɛɛk. Liɛŋ nɛ rɛɛk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ ciöt kä ɣöö nɛnɛ ŋak cɛ jiɛk ŋak yɛ lär banɛ gui̱rä muny nyɛmɛ banɛ kulɛ päl ciɛ ma ruacnɛ kɔn ɛ cɔɔk cɔɔk. Thil pɛ bɛ yɛn, thil pɛ bɛ yɛn. Mi thil i̱ power ji̱n bɛ thil pɛ yɛn. Ci nɛy liɛl i̱ bi ŋɔth wurɛ bi lac ni kɛ lac jiɛk mi ci thiek cam. Ɛ ɣän ci bä rɔn bol. Kä Naath International Radio America. Here in USA, damn it. See you kɛ Friday.